I bank amadi corneal transplantation license ke ayaba pikhrabanina tha siloshilakpada thabak oina onthok hanaba thorang paikhatlagani amadi miyoi kya gi mit ki anaba fahanba ngamlagani haina Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjan haikre wafam asing asi Love Your Eyes at Work haiba hiram gi matangda National Program for Control of Blindness and Visual Impairment National Health Mission Manipur na sinduna kunmari suba World Sight Day ki thoram ama chingmairong da leiba Classic Grande da pangthokhibada haikibani Minister Dr. Sapam Ranjan, Directorate of Health Services ki Director Dr. Khoirom Sasikumar Manga, NHM Manipur ki State Mission Director Dr. Somorjit Ningombam amadi Health Services ki Hana Director Oiramba Dr. Y Yaiman Athoiba Mitung Sing Oike lonena mit ki anaba lairaba halsingda anoklem na yenke Dr. Sapam Ranjan makhatara dun haike mit haibasi khwaidigi maru oiba organ amani mi amana hek poglakpatigi mit ki thabak asi adumak tawduna lai Chawkhalapagi matung ina mipung khudimang na laptop mobile na chingba kaya sizinaduna screen mamangda lairabani na mit sopagi chang hengalapani lambi matayda tharaga yoliba anoksing asina ahal oiraba singge mit sopagi chang henbagi mami adumaktai aduna yariba makai akhang ahi doctor singtana duna isaga chanaba anok hapiduna punsi nungsang na laina bahot na biu haike miyoi bana ahal oisilakpada chada marifu ki changda mit ubagi pangal mangi maram aduna mit fana thambana khwaidagi afabani treatment na haudoki ba mit ki layang haiba Pandam gi makhada ngasidi NGO amadi private hospitals na support pibiduna Manipur gi 𝐂𝐂𝐃 thungna ngasidi mit layang bagi camp chathare mit sokpagi chang hanthana ba yan na toina awareness piba mathau tai haina Dr. Ranjana makhata ke I donate the pledge story and many have come forward and pledged that they would donate their eyes and I have also pledged to donate my eyes, which was I think it was 2 years back that I've taken the pledge to donate my eyes to the Mayamja Dumsi eye donation or other whatever donations of the Mayamji who see Wakalu a lot of people should come forward to Manipur State Eye Bank yam thuba matamda koi hawbul namagani license for eye bank and corneal transplantations sigi license so koi license big and that's why some to Manipur represent government across every nook and corner of our state mayam bi munta so kana ba mo igani